Hello, welcome back to my channel once again. Video bunabole bishi der hoi jaise, buna buna pari bishi der hoi jaise. Etu kintu ase koile, olop bimar thakise, bimar thaka tu video kuribo koile bi napara hoi jaise, video upload kuribo koile bi video bunabo napara hoise. Gao bhal howa time te video bunabo bunabo koi thakise hoile bi ekdum napara hoi jaise, etu para video bi nabunai kena stop kurina rakhi dise. Apna khan poila vlog ekta thakibo, moi Valikot buna la video te bi apna khan bi sa manu khan tu jani thakibo. Thik bi thik nathaki kena olop lengra kuri kena bi video bunai kena ase. To olop bimar aha time te enka mane bimar hoi jaise na video bunabo napara hoise, bishi der hoi jaise video bunabo koile bi thora. Video bunabo koi kena bhabna to mon te to thakise, video bunai kena upload kuribo koi kena thakise hoile bi video buna la loi kena kotha bi koi kena bira bole mon nai nathaka hoi jaise. Etu para video bi bunabo napara hoise. Apna khan biya napabi. Hoile bi aji tu ami video ekta eni game te boha ase, eni video ekta upload kuribo kena buna ase. Family members, poila apna khan kinka support kurina aise, video tu shuru kuri kena, aji para shuru kuri kena ek din tu khata khata hoile video ekta ekta hoile bi upload kuri thakibo. Apna khan bi video tu poila support kura aha nishina aro shuru kuri kena support kuri jabi koi kena apna khan ke request kuri ase. Para tak tu video tu oi, ithe tu diri diri enka aha ja koi kena aji tu vlog bunai kena aha ja koi kena apna khan ke bunai kena dekhabo naparibo hoile bi para tak tu ami bi vlog dui bar, ithe tu video kiman bunabo eni apna khan bi bhal pa laga eni bhal bhal ahi kena apna khan ke dekhabo kintu apna khan ke koi ase. Aro kinka bimar hoi kena bohi jaise, kinka hoi jaise, moi apna khan ke bi kobole mon thaki ase. Ami etu gao thik nathaki na bohi thakise. Etu kile ase koile moi kidney phuli jaise aro kidney olop bimar hoi jaise na. Etu karne hat thing khan bi bishi phuli jaise, enka kurina apna khan bi vlog te dekhi pabo, bhal para birabo napara bi enka hoi jaise na. Gao sob bikha la kiba na enka phuli para gao bhal para birabo bi napara hoi jaise. Enka kurina olop sports kura time te thing te olop lagi jaise aro tate para ki kobo, bimar hoise koile ulta pulta ekta bimar hoise koile eni ulta pulta hoi jai na, etu nishina gao bi thik nathaka hoi kena bishi der bohi jaise. Vlog tu, video tu kinka apna khan bi bhal khushi kuribo koile moi bi aha ja kuri kena bunabole video bishi ulai jai. Tate jabo video bunabo, ephale jabo video bunabo, enka bishi hoise hoile bi gao para birabo napare, etu para kotha hi kobole mon nai, etu para video bi bunabo napara jaise. Aji para shuru kuri kena video tu apna khan la age te tu bhal bhal ani thakibo. Koi thaka nishina game khan bi, ki khan bi, ami kote boha ase, kintu jaga te boha ase, clearly ami kote thaki ase, apna khan bi bhal kena dekhai dekhai kena jai jabo video te hoile bi. Etu para apna khan bi poila hoi, morom kura aha nishina apna khan bi aro morom kuri dibi. Video bhal kena sai dibi, video kiman upload kuribo apna khan sai dibi, apna khan morom kurise koile moi bi hoi, apna khan ke interest, apna khan sai di kena morom kuri dise koile ekta interest thakibo video banai kena, aro bhal bhal moi phat phat upload kuribole koshish kuribo. Hoile bi ami video banai thakise koile bi apna khan hoi, bhal kena nasai ki hoi jaise video banabole eku video banai thaka tu eku meaning nai na. Aro bunabo koile bi interest nathaka hoi jai. Etu para video tu bunai kena ekdin na names ma time pass karne eni video upload kuri kena eni rakhi tu etu alchi lage na. Etu para apna khan bi hodai morom kura aha nishina video tu upload kura time te sai dibi. Channel te eman notun thakibo, subscribe kuri dibi. Aro video tu share, like kuri dibi. Enka kurina para tak tu etu vlog para nahoi kena next vlog te tu ami kote boha ase, koa nishina age te koa nishina kote boha ase, ki kura ase, etu bhal bhal ani kena apna khan ke dekhabo. Apna khan bi interest hoi jabo, etu para interest para video sai dibi. Thik gao recovery thik thak tu hwa nai hoile bi, thik thak tu gao tu thik thak hoi jaise kobo. Poila nishina karne tu Etia tak tu gao tu bhal ke ase, fit te ase na. Etu para video tu bhal bhal ani thakibo. Apna khan bi alchi na kuri kena video tu sai dibi koi kena apna khan ke kotha kuri ase. Video next te aha time te apna khan bi bhal bhal anibo, apna khan bi sabi aro hodai morom kura nishina morom kuribi koi kena apna khan ke kobo para ase. Thank you. Next vlog te bhal bhal anibo, sob manu rukhi thakibi. Bye bye.